Diyos kuha na kaskas daw no imata nga kamin pinarswan ngegkod go rood makitak bitwen na ipara ngarang panakabalin to'y kararwakin na ikan kanta anya naki na tanok mo to'y kararwakin na ikan kanta anya naki na tanok mo uray jay ka bakirano mapanap mangikot kan tatito matayang mariknak hinting ang atot bantay makitaktim waiga nalit na to'y kararwakin na ikan kanta anya naki na tanok mo to'y kararwakin na ikan kanta anya naki na tanok mo no mapano not ko titipan ng terong anak mo matay imbaon mo keti jay krus inaaminin karo natay tapno maikat basol ko to'y kararwakin na ikan kanta anya naki na tanok mo to'y kararwakin na ikan kanta anya naki na tanok mo intuno may manen ni Jesu Kristo alaen na pusok mapno drago agrok babang iti panagdaydayaw yebkas kua sika na indaklan to'y kararwakin na ikan kanta anya naki na tanok mo to'y kararwakin na ikan kanta anya naki na tanok mo. Kat agdiri kayo, ikantayo tidayag tinagan na, idato nyo tinagloryan apagdaydayaw kenkwana, kararag tayo. Amami nga nasantuan, agyaman kam apo, iya ito'y agsapa, iti panangtid mo apo, iti biyag, kensalon at sagtunggal maysa kada kami. Agyaman kam apo iti kinaimbag mo iti biyag. Kastamat iti panangidalan mo tinapalabas nga lawas na. Sika apo iti nang salakmib ken nang ipaay kadagiti kasapulan mi iti panagbiag iti naldawaldaw. Apo bindisyonam tunggal maysa kada kami. Kastamat apo nga pakawanin na kam kadagiti adu nga nagkurkurangan mi ken nagbiddutan mi ken ka. Tapno mikari kami apo, ngagdayaw tinasantuan nga nagan mo.
Dagito ya po ti karadag mi, itinaga niya po mi, so Kristo manubot ken mga salakan mi. Amen. Amen. Amok ti Diyos, sungbatan na kararag ko. Amok ti Diyos, sungbatan na kararag ko. No agbiaga ka na santuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, sungbatan na kararag ko. Hidem ti tinapay, ti biyaga po. Ama ito'y kararwa, kas panagtet mo jay, den at baybay, kadagiti tao adu unay. Iti nasanto na surat, ti sumasalakan, ti daan na tulag, ti libro, ti salmo, sa gasot o patapulo ket walo, versikulo may sa ginggana ti sang pulo ket upat. Ket kastoy ti mabasa. Idaydayaw yo ti Apo manipod sa dilangit, da kayo ngagnaed kadagiti nangato adiso. Idaydayaw yo da kayo ng angheles na, idaydayaw yo da kayo abuyot na. Idaydayaw yo init ken bulan, idaydayaw yo da kayo arumimat-rimat a betwen, idaydayaw yo da kayo akangatuan a langit, idaydayaw yo da kayo adanum itingatuan titangatang, idaydayaw da kuma, amin tinagan ti Apo, ta idi nagsao na parswada, ket babaan ti belin na impastek na ida, iti yanda ngagnanayon ngawan inggana. Di da mabalin asulang singen, tilinteg nga inted na kadakwada. Idaydayaw yu ti Apo, manipod iti daga. Da kayo a dragon ti taaw ken mangliwong-liwong adanum. Idaydayaw yu da kayo akimat ken yelo, niebe ken anget, napigsa nga angin ngagtungpal iti belin na. Idaydayaw yo da kayo abantay ken turod, amin na kayo ngagbunga ken amin abaker. Idaydayaw yo da kayo nga atap ken amo nga animal, agoy-uyas a parswa ken amin a tumatayab. Idaydayaw yo ti Apo da kayo nga ari ken amin a tao, da kayo a prinsipi ken ukom iti amin adaga. Uray da kayo a babbaro ken babbalasang, lalakay ken ubing. Idaydayaw da kumati Apo, tanatantanok, ngem iti amin itinagan na, taring bawan na ti dayag na ti langit ken ti daga. Pinagbalin na nabileg dagiti tattao na, isot gapuna ang idaydayaw ti amin nga anak na ti Israel, anapateg kinkwa na, madaydayaw ti Apo, dahito iti Ebanghelyo na po tayo sa Kristo. Amen. Bendisyonam kati kinapuno, tapno iso taraon ko Apo, ken mangpukaw tiki nagdakes ko, ketal na ken raksak masarap ko. Ti
iti panakaibasa, iti naimbag damag, masarakan iti surat ni San Juan, Kapitulo 10, ken 3, versikulo 30, ken may saging gana iti 30, ken 5. John chapter 13, verses 31 to 35. Ket kastoy iti may basa, iti baro atulag, ti baro abilin. Kalpasan, ti papanaw ni Judas, kinuna ni Jesus, ita dandanin may tanok ti anak ti tao, ket may tanok mo ti Diyos kenkwana. Ket no may tanok ti Diyos kenkwana, ti Diyos metlaong iti mangitanok it anak ti tao. Ket aramiden nanto adagos, anak ko, basit laongen a tiyempo, ti kaadak kada kayo. Sa pulendak to, ket kas iti imbagak kadagiti agtuturay a Hudyo, kunakmet ita kada kayo, di kay makuumay iti papanak. At dabaro abilin nga ited ko kada kayo, aginayat kayo, kas iti panagayat ko kada kayo, kas tamot ko ma iti panaginayat tayo. No agiginayat tayo, maamwanto ti amin a tao, ada kayo dagiti adalat. Ni Apo Diyos tagbendisyon, iti panakaibasa, iti paset, tinasantuan a surat. Amen. Isa sao anaragsak sa uama magbiag, tisa sao anaragsak sa uama magbiag. Ita denggen tayo ti mensahe ti kanta baba ni ti Nax Virtual Choir. How I grew
Agyaman tayo iti napintas asaniwang kinanta dagiti membro wenno kamkameng iti Nax Virtual Choir. Ket nagragsak launay nga denggen dadji kanta nga I Surrender All. Dadji kunana ket I surrender all. I surrender all to Thee, my blessed Savior, I surrender all. Nagpintas launay, nga itibiyag tayo, ket ipaay tayo, iti panagserbi, ken ni Apo Diyos. Awan sa bali nga pangisokwan tayo, itibiyag tayo, no di ket namarswa kada tayo ni Apo Diyos. Naimbaga bigat yamin, good morning, magandang umaga sa iyo, Brother June. Ikaw yata yung mga Tagalog dito. So, agyaman tayo, iti dayto nga gundaway, nga nagmaymay sa tayo manin itinagan ni Apo Diyos. Kalkalpas, iti naaramid nga eleksyon, iti May 9. Ket nalpas dato yan, ket awan sa bali nga intay yung aramidan, no di ket ikararagan, dagiti amin nga nangabak. Asapay kumata na pudno da nga agserbi, akas dayjay matimbagada, idi pa nagkakampanya. Tulungan tayo isuda, makipagpaset tayo iti dayto nga gobyerno. Iti sumarunong gobyerno kakabsat, tapno, kasta ket adda nga nasaysayaat, iti pagbalinan, iti nasyon tayo nga Pilipinas. Agyaman na kada kayo mamin, ngagbuyay tangal daw, at dagiti kakabsat tayo nga tatay palaong ket naka-tune in iti Ilocano Worship Service akas kada Dr. Ferkin Ramos naimbag nga bigat mo Dr. Ramos dita Isabela ken kastamot ni Ate Alde Fantilagan dita Davao City dagiti kamkamong ni Pastor Rosemary Rapanut dita South Korea. Ken dagiti kakabsat tayo dita Bambang, the family of Kuya Robert Shera, ken ni Nanay Josefina Bautista nga dadji Cavite. Ken kada kayo amin nakamkamong iti daytoy nga aldaw. Ket agyaman na kadagiti karkararagyo kakabsat. Iti panagtultuloy, iti intayo panagserbi ken ni Apo Dios. Ket agyaman tayo, gapot kanayon nga aramaten na tayo ni Apo Dios. Kanayon nga marikna tayo iti presensya, iti Diyos, iti biyag tayo amamin. Sana tayo nga binaybayan. Ket iti dawat ken kararag tayo, ket sapay ko matagtultuloyen, da iti kasasaad tayo iti agdama, nga mapukaw kuman daytoy nga COVID nga imay itinasyon tayo. Nga isumat ti pakadanagan dagiti dadduma ket gapo iti daytoy addo pay laeng iti mabuteng umay nga agkapilya. Ngem ijay Nueva Vizcaya idi nagmensahe ak ijay Bonfal United Methodist Church na adu da kakabset. Nakita iti kabara iti panagpamati da kini Apo Dios. Kuna ni Pastor Colorado, idinaamuan da si ka Pastor, tag mensahe ket imadumat ti imay. Aduda, amin dagayjay saan nga agkapilya ket nagkapilya da. Ket ni Apo Diyos iti may daydayaw. Ket ti malem, iji banbantay ti Quezon, iti nagmensahe ak. Nagmensahe ak iji iti 5:30 p.m. Rabii iti serbisyo da isadjay. Kakabsat. Ket adu dagiti kakabsat tayong imay iti dadyeng panagdaydayaw iti banbantay ti Quezon nga isu ti kaunaan nga appointment ko iti nagpastorak. That was 1996, the first appointment insainted ni Bishop Arichea. 18 years old ak pa lang idi. Ket itan ket addak dito yan nga agserbi ka ni Apo Dios ket
nganganin iti panagpakada-kada kayo. Ket dito'y paset ti nasantuan na surat akas binasak tatay panagpakpakada dahil ket bilin ni Apo Dios. Kuna ni Apo Jesus kadagitoy nga disciples na inuray na pa yung pumanaw ni Judas tapno saan nga mangog dahil iti ibaga ni Apo Dios. Iso nga kitaok ditoy utubok daytoy nga paset ti nasantuan na surat apay nga tas nga saan nga imbaga ni Apo Dios daytoy nga adda ni Judas. Adda ni Judas. Iso nga kastoy met dagiti kababalin tayo na no adda dagiti kakabsat tayo nga kasjay iti kababalin na akas ka ni Judas hantay nga agsao. Ento na awanen iso ti pagtutungtungan tayo. Iso na dayjay nga Judas. Ket iso met tinaramid dito ipaset ti nasantuan na surat nga kunana iti versikulo 30 ken maysa kalpasan ti papanaw ni Judas kinuna ni Jesus ita dandanin ang maitanok ti anak iti Dios. Awan sa bali nga nangibagaan ni Apo Jesus kadagitoy no dikat kadagiti napudno nga disipulo na. Saan nga kani Judas na nangibagaan na. No dikat kadagitoy nga disipulo nga agtalinood iti inda nga panangipaay iti biagda iti Diyos kakabsat. Ket ditoy kunana ket may tanok mo ti Diyos kenkwana. So nga makita yo kakabsat. Ditoy nga awan sa bali nga maitanok iti biag tayo no di ni Apo Diyos laong kakabsat. Akas ko nangarod ni Brother June, tatay, edi agtutungtong kami di unag iti opisina, nga no mangisagot ka para ka ni Apo Diyos, saan mon nga panpanuten dayjay impaay mo, tamakaamon dayjay nang tidam. Sabi po ni Brother June sa Tagalog, kung may ibinigay ka, ay huwag mo nang isipin yon. Bahala na yung binigyan mo ng handog na yon. Diba? Napakaganda po yung lesson namin nila Brother Jimmy kanina sa loob ng office. Ganon din po ang ating Panginoong Diyos. Dito'y kakabsat. Imbaga na awan sa bali nga may tanok, no dini Apo Diyos. Ket no may tanok iti Diyos, kenkwana, ti Diyos metlaong iti mangitanok iti anak na. Iti anak ti tao. Ket aramiden nanto adagos. Nagbiit kakabsat. Nagbiit ti ina nga panangitanok. Ket nakita tayo mo ti kababalin ni Apo Dios. Ni Apo Hesu Kristo ti inaramid da kinkwana. Anya ket din nagsagaba isuna no anya lang iti imbagbagada kinkwana mabalin nga kunada awan ti ammom. Di ba? Dagi niyo sasautat ta, yung Tagalog, bobo ka. Bobo ka. Wala kang alam. Saan ka nga mabalin nga ari ditoy, Israel. Adu, dagiti saan nga nasayaat, anangag ni Apo Jesus, kadagitoy nga tattao. Ngem, sinango amin ni Apo Dios. Uri imbagada nga awan amuna, awan ti karbengan na, ngagbalin nga ari, awan iti handa nga inawat ti suna, pinatalaw da isuna, anyakit din na. Tinaramid da ka ni Apo Jesus, no kasi taramidin da kada kayo kakabsat. Oo. Kasla kadagidjay nabuyak. Amo yun, nabuyak dagitoy nga ditoy programa ni Tulfo. Diba? Kadagidjay kadagitoy nga da problema na. Siguro nangabak ni Tulfo, kapo kadagidjay nga programa na. Amo kay, dahil ti reason. Oo. At dagayem ni Mrs. nga nagapudji balas yung tao, kat inalam medyo airport, at dati problema na, nag-stay to ayan miti 2 weeks. Ket impatulfo na ni lakay na. Ni Tulfo ti tumulong ken kwa na,
edi imbaga na niya ti ramidek pastor, edi dagos man ti panunod ko, edi birok tayo ti abogado, kasi tatulungan na ka, saan? Ti panunod ko dagos, ipatulfo mlatan. Takanayon nga rin na tulfo, ti buybayak. Ana? Iso nga, napanumat iso na. Kit, jak amon no, niya tinapasamak. Ngem at least, natulungan iso na. Iso nga kakabsat, dagi jay iti kasasaad tayo iti dayti nga panahon. At dahil jay talagang di papanahon da ngay. Pumanaw kan iti dayti nga balay. Awan sirsirbim nga ama. Awan sirsirbim nga ina. Awan sirsirbim nga ina. Iso nga awan karbengam iti dayti nga balay. Di ba? Di pumanaw nga babay jay ama jay anak nakit. Sila makasangit kamit. Nganda jay anak gaputa, jay ama tinang padakkel ken kuana. Ket jay anak ket kuna nagtatangko. Saan ka kumapumampanaw? Ay ten ka. Ngem jay inang alaon na nga rod, jay anak na. Iti jay nga ama. Dagiti makitkita tayo, kakabsat, mabuybuya tayo. Ket kas jay mo tinapasama ken ni Apo Jesucristo. Idi agsubli ijay lugar iti nakayanakan na sanda nga inawat isuna. Sanda nga inawat isuna. Isu nga anya tinabendisyonan dayjay sabali nga lugar saan nga dayjay lugar nga nakayanakan na. Dayjay iti napasama. Isu ditoy kakabsat pasit tinasantuan na surat kunana kadagitoy nga disipulo na anak ko basit laongan ti tiyempo, ti kadak kada kayo. Kaslamot, kung kunan Apo Diyos, Pastor Marcel, ibagamot kadakwada. Kamkamong iti Ilocano, dua laongan ti Domingo tinapatbati kanyak. Ana, dua laongan nga Domingo nga kikita tayo. Ti pampanunutik kat sino nga tanto kada kayo, iti mabati. Aking ganang nga agpakada ak into no 29. Kalpasan ti serbisyo to no 29, agpakada kada kayon. Agsubli kami iti lugar nga iso nga nagserserbyan mi kani Apo Dios. Ta binulod na kami laong nga rod ditoy. Sa anak talaga nga taga ditoy. No diket iti conference ket ijay Baguio Episcopal area. Ti pampanunutek ket sino kantan to ti adda ka ditoy into no agpakadaak. Dayo ti pampanunutek. Domingo nga pampanunutek sino manen nga tantag kapila ti daytoy nga aldaw. Tito Willie tatay kat di adda dyan likod kat katongtong na Pastor Marcel nagbasit mo ten kapilya. Kas jay ti konana. Amom ka din iti mangsukat ken ka. Sungbat ko ni Tito saan ko pa'y nga ammo. Ta saan pa'y nga nalpas iti konferensya. Maamuan yun to into no 27. Iti mangsukat kanyak abang iso nga naka-online kayon to. Iti reading of appointments dito'y Philippine Annual Conference into no 27 reading of appointment. Ket maamuan yun to no sinon to timang sukat kanyak. So abangan, kakabset. Ket no anya kumanto ti inaramid yu kanyak, ket kas dyan tumot ti aramiden yu kadakwada. Kuna ni Apo Jesus, pumanaw kayo kadimit. Kuna ni Apo Jesus, pumanawak, iso din ang imbaga, ket kuna nakadagay disipulo, pumanaw kayo kadimit. Mabalin ti sungbatyo, saan? Mabalin nga sungbatyo, when? Kakabset, iti kayat ni Apo Dios, dagay panagtalinood tayo, anatibker, saan amagaraw. Iti kayat ni Apo Jesucristo, iti panagtultuloy. Iso nga katkatungtong nanda, iti nga disipulo na, tapno kasta, kat papigsaon na iti panagpamati da. Gapot iti da nga panakipagnaken kwa na, adu dagiti sarang tanda arigrigat. Mabalin nga agsagabad da. Kayat ni Apo Diyos ang makita kadakwada, nga saan da kuma amagaraw, agtalinood da kuma. Isuda ito ti imbaga na, dito'y kakabsat. Isu nga, dito'y paset tinasantuan na surat, nga isu nga imbasa kada kayo, ket kinunana dito'y.
Nga kunana ditoy, nga anak ko, basit laongan ti tiyempo nga ti kada kayo. Sa pulen dakto, ket kas iti imbagak kadagiti agtuturay a Hudyo, kunakmot ita kada kayo. Di kay makaumay iti papanak. Di kay makaumay iti papanak. Kuna ni Apo Heso Kristo, kadagiti Hudyo, imbaga na idin. Kastamot nga kayat nang ibaga kadagitoy nga pasurot na, kadagitoy nga disipulo na, nga saan da ang makaumay. Tasabali nga rin ti papanan ni Apo Heso Kristo. Ang lugar. Ket saan da ang makaumay. Ngem dumteng doon ti panawan. Nga dagitoy nga disipulo ket addan tumalaong ti tiyempo. Mababalin nga makaumay kayo, when makapan kayo, iti jayan mi, nga bumisita laong. Ngem laglagi pa nyo, taga ditoy kayo. Kastamot kanyak, idi pa laong pinanpanunot ko da jayan. Kunakit Apo, sa anak nga taga ditoy. Taga ditoy hak talaga. Iso nga, tunggal bulan, agaw-awid kami ni Mrs. Tunggal bulan, kahit na nga ipakita DJ panagawid mi, nga saan kami nga taga dito eh. Iti kanayon nga panagawid ni Ate Neri Rizal, ipakpakita na nga taga Rizal isuna. Iti kanayon nga panagawid ni Tito Willie, o isa ng kadwa ni Tita Cora, Bani, pakpakita na nga taga Bani ni Tito Willie. Kan kastamot kada kayo kakabsat. Iparparang na dayto iti panagsubliyo kada di lugar nga nakayanakan nyo nga tagayjay kayo. Kastamat niya po Heso Kristo nga ti lugar nga iso nga papanan na iso ti lugar a panangi isagsaganaan nanto kada tayo. Kasjay mat ti karina. Iti paset tinasantuan na surat kakabsat. Nga kunana iti imbaga ni Apo ni Tomas kenkwana. Iti 1 kapitulo 10 ken 4 versikulo 5. Apo kinuna ni Tomas, saan mi nga amo no sa dino ti papanam, kasano nga rod nga amo mi ti dalan. Dayjeti saludsod ni Tomas kenkwana. Kuna ni Apo Jesus siyak ti dalan ti pudno ken ti biag. Awan iti makapan ti ama no di magnakanya. Keting ka rin Apo ti Diyos ditoy, iti verse 3, nagpintas na iti verse 3 nga kinuna ni Apo Heso Kristo no subyanan tayo daytoy surat na iti 1 kapitulo 10 ken 4. Kalpasan iti papan ko panangisagana iti pagyanan niyo umay kay tu alaon. Nagpintas ana umay kay tu alaon tapno adda kayo met iti ayan ko. Umay kay tu nga alaon. Umay kay tu nga alaon. Akas kadagiti kakabsat tayo nga adda ijay American. Palagip ko ni inang Lasso ijay Hawaii. Nagururay man da Janice kanda manong na ditoy. Ana da Janice Aquino. Nabayag nga inuray da dayjay. Nga ipapanda ijay Hawaii. Nabayag ng karkararag ni inang dayjay nga maala na dagiti anak na ditoy. Ket kalpasan iti adu nga tawon nga panagproseso ket da Sister Janice ket kani Hepner ket addadan ijay Hawaii. Isu nga ni inang dagiti arapaap na kadagiti anak na ken kastoy met ti kayat ni Apo Jesus nga aramiden kada tayo kakabsat ngano sa dino ti ayan na adda tayo met. Daytoy iti kuna iti paset ti nasantuan na surat. Ket ditoy imbaga ni Apo Heso Kristo kadakwada iti baro a bilin. Iti bilin mabalin nga addanto iti saan nga nasayaat nga mapasama ka dagito nga disciples, mabalin nga gaapadan to. Tad dagito nga disipulo, kaslada mo lang metodista. At dati saan nga panagkikinawatan, dati panag-aapa, kadakwada. Ket
Daytoy dagiti makit kita ni Apo Jesus. So nga imbilin na kadakwada, daytoy iti bilin na kadakwada kakabsat. Kadagitoy nga disipulo. At dabaru abilin nga ited ku kada kayo, agiinayat kayo. Kas iti panagayat ku kada kayo, kas tamot kuma iti panaginayat yo. Nagpintas na, data yung Ilocano, aginayat tayo, agpipinig sa tayo, agtitinulong tayo, no anya iti kanenti may sa kanenti amin. Nagsayat dito yung Nax, kalpasan ti serbisyo, iti lasod ti walong atawan, no saan lang ko mga nagpandemya, ay kat ni Kuya Jimmy kat glut-luto, kat iyag na ito iti parbangon, iti dawn prayer, nagadudag iti makan dito yung uri, aging ganatatta. Dahito yan iti tradition iti Nax. Nagsayaat, nagpakasar ni Ate Marlene di Calman, nagtitinulong dagiti Ilocano, dagiti simple nga kasar, nakapinpintas gayam, kakabsat. Amen? Nakasaysayat, dagiti kasar da Marken ni Michelle, idi Calman. Kunak idi nakita, kunadalao nga simple kat kastoy, when naggaraw dagiti Ilocano, kat aglaplapusanan iti makan, kat nakapinpintas dagiti kasar idi Calman ket iso nga di mensahe grabe mo na-inspirak gapo iti jay nakita nga iti Dios awan iti simple amin ket ano tawag ijayan tito na isang sangayan, di ba? Nagpintas ng Ilocano na isang sangayan dagiti selebrasyon iti adda iti Diyos. Nga mabalin nga ako na ni Ate Marlene, kastoy laong pastor taramiden tayo, kastoy laong ko na ni MM kanya ni Michelle, kastoy lang pastor, basta diretso kami, agparintumang kami, bendisyon na kam, agawid kami. Ngayon saan nakasjay itinapasamak na isang sangayan. Gaputa, datayo nga Ilocano dito yung Nax, ket agpipinatag tayo, aginayat tayo, ket iso iti nang patibkor kada kami. Iti first year mi pay laong dito, malagip ko, adu, dagiti karit kada kami. Gapo iti kasasaad, iti anak mi ni Precious. Adda dagiti agko na, ay may salaong nga tawan ni Pastor dita, saan na nga kabailan. Di ba? May salang atawan. Papastor mo't laong tinakangagak ijay, kakadwak, a pastor, itinamang nangibaga, nga, ay, sana kabalan ni Pastor Marcel dita Nax. Sana kabalan ti agserbi dita Nax. May sa tawon laong. Idi may kadwa nga tawon, ay, naasyanda ka ni Pastor Marcel, iso nga, inikanda ti may sa nga tawon. Idi may katlo nga tawon, ay, inikanda sura pa iti stop no talo. Umdas da jayon. Idi nakaupatak. Apay nga, ito umatatidog mo tintitawan ni Pastor Ijay. Idi 5, awam mo timangigakon. Idi 7, ay inom. Ket awanan. Apay, anya tinaramid mo, Ijay Nax, anya timpakan mo, kadakwada. Idi 7. Ket 7 is a perfect number of BBM. Kada kayo ha. 7. Kat 8, isumuti pa nagsubli kon kakabsat. 8 years ko dito eh. Very fruitful years to know you all and then to pray for you all. Kitikaddak kada kayo. It's a blessing. Nagkaroon tayo ti lawyer ni Attorney Mary Ann. Di ba? Ti Ilocano, palakpakan tayo ni Ate Au. Oo. Iti kabarbaro nga chairman tayo ti fellowship. Iti Ilocano Fellowship, starting today, ibagami nga ni Ate Aurora iti President tayo iti fellowship. Wow! Kaya aglaplapusanan iti makan. Iso nga nito umay, dahil sumuruno kanyak, kasjay to, Ate Awa, talaga nga ikwa tayo. Insagana ko ti office para kenkwana, dagiti amin nga mamuan na, ingkabil ko ijayan. Tapno umay iso na, kastigang Pastor Marcel, dagiti membrom,
Adugayam ti pinatumbam, iti nagdestino ka dito, the misis, uy. Adugayam, dagiti pimakada. Kadakwada. Kan adumot iti mimbag. Di ba? Anda tayo, amin. Ni precious langan, kakabset, isu iti saksi kada tayo. Nga adda iti biyag. Iti likodan, dagiti adu nga saksakit. Adda iti biyag. Kakabsat. Gaputa saan tayo nga umibat ken ni Apo Dios. Isu iti nagkamangan tayo. Isu iti nangitalkan tayo iti biyag tayo. Isu na ti amin tayo. Isu nga naragsak tayo nga ikankanta. I surrender all. Diba? Dagiti Ilocano. I surrender all. Keta dayjay kakabsat iti kayat ni Apo Dios. So nga dahito nga bili na Apo Dios, saan laong kadagiti, para kadagiti disipulo na nudikat para kada kayo nga adda ditoy. Ni Inang, Ana Ligo Ferrer, Inang, naglagay po ni Inang. Kanayon nagbuybuyat, tinayong damag, iti morning devotion, ken iti Ilocano service. Ni Tito Willie kat makasangit tatay, ijalikod. Gaputa, first time nang agkapilya tata. Dua nga taon na Tito. Dua nga taon nga saan nga nagkapilya. Ket itangal daw at dan iso na. Iso kakabsat iti pagyamanan tayo kani Apo Dios. Ket daytoy kumanga kunana iti verse 35, no aginayat kayo, maamuan to ti amin at tao adda kayo dagiti adalak. No mapan kami ijay mall, tatakot irinabi kami agmall kada janis eh. When mapang kami Fisher Mall, mapang kami ijay Robinson Mall, ijay ditoy mall SM ditoy. Nga ko na awan tun ti gundaway tayo. When we have to enjoy with Precious. Ini Precious di umuna nga sumre kami madandanagan. Agner-nervyos na ubing grabe iti lingot na. Ngem itan, nakaragragsak isunan. Ket ti papanmiti mall, saan ngal daw no di ket rabii. Da kami ti agclose iti mall. Nagbasit ti tao kami ng ti rabii. Da kami kung nagbasit ti taon. So madayjay. Isu kakabset. Laglagapan tayo nga iti Dios nga isu nga nang bendisyon kada tayo. Dios nga nang ted iti biag na kada tayo. Ti Dios nga nagdaydayawan tayo manipod pay idi kadayo ditoy aging gana ita nagtalinood kayo saan kayo nga pimampanaw kenkwana. Ti Dios madlao nga mang bendisyon kada kayo iti agnanayon. Awan sa bali no di ni Apo tayo nga Hesukristo. Madaydayaw ni Apo Jesus iti biag iti sagtumunggal maysa kada kayo. Maligip ko ti kayat kong alaon ket nga illustration dito ni Ate Aw. Ni Ate Aw idi kasla inaldaw nga da parikot na. When inaldaw mo ti karkararagak. Tisang ko manlipatan nga ni Ate Aw. Pastor, umay ka man dito nga service natay ni inang ko kunana. Aya manang panakawon. Di ba manang every text adak. Memorial ko na wen. Awan ti saan kanya. Madanagan dag ito'y pasit ti pamilya. Kuna ka ni Ate Aw, anya ti impatay ni inang. Na COVID, pastor. Naku, dili ka. Idimbaga na COVID ni inang. Na COVID ko na. Na COVID ni inang, pastor. Kat nakatayan na nga di da pagtugtugawang pastor. Tiyo maturog ka na ni inang. So kuna ako, in Jesus' name, arako po nakapo. Saan na kamakaptan? Ikatam iti butang ko, mabutay nga kag-service. Ditimbangan ni Ate Aw, ang itim patay ni inang ate, COVID pastor. Nakatayan na, dito
Idinagawid ako saan ko imbagbaga ka ni Janice, ang mga nagungat. Oo. Oo, hangko imbagbaga. Uri ka ni Phil-Am, hangko imbagbaga. Nga iso ti driver. Oo, iso nga. Panakikat. Ay, ni Apo Diyos ti mang salaknib. Okay tayo nyo. Kakamsat. Iti ka naman saan nga na COVID ni Janice. Saan na COVID ni Precious. Shock laong ti na COVID. Apay shock ti na COVID. Tap no mariknak mo ti, marikrik nayo, da kayo nga na COVID, papada tayo. Wanya. Ni Kuya Jimmy, hindi ka naman na COVID, Kuya, no? Hindi na COVID. Sino dagiti classmate ko ti COVID ditoy? Ni Sister Joanne, classmate kami, gayam. Ni Ate Leia, Sister ni Auntie Leia, no? Oo, kita nyo, ka-classmate tayo. Isang agyaman iti ayat, nga isong impaay ni Apo Diyos kada tayo. Ni Apo Diyos kumay, tagbendisyon, kada tayo amin, iti daytoy aldaw. Amen. Agkararag tayo kakabsat. Naindaklan, ken manakabalin nga Diyos, peksami iti panagyaman mi ken ka, adu nga bendisyon, iti impay mo kada kami o Apo, iti dayti nga bulan. Agyaman kami, iti panagbaligi, tadagit anak mo o Diyos, akas kada Attorney Mary Ann Luterio, ni Engineer Lowy Baptista, nga nakapasa iti Civil Engineering Board Exam, agyaman kami. Iti bendisyon, impay mo kadagiti naganak na. Ken kasamat o Apo, nga agyaman kami, iti panangilisim kada kami iti peggad. Da kami amin nga na COVID, akam kamang ti Ilocano, gyaman kami ken kao Dios. Iti biyag da Surgeon Sermonia, da Ma'am Lucy Sermonia. Ken ni si Sir Joan, ragingan, Auntie Leia. Agyaman kami o Apo, iti panangilisim, kada kami iti peggad, numampay ni Apong ngalakay, ket saan na nakalasat. Mamati kami Apo, ang nakaragurag sakitan sa di naman nitayan na iti dayting oras. Ang makakakita kada kami, nagdaydayaw ken ka. Agyaman kami ken ka Apo, iti inka nga panang bendisyon kada kami. Kang ranan tinapalabas ng election o Apo, ket nawaya kami nga nakapagpili, iti kayat mi nga agturay kada kami. Iti nasyon mi. Agyaman kami, O Diyos, kadagitan amin nga anak mo, ket sinuman dagiting botos da, sinuman dagito nga nangabak, O Diyos, ket masapol nga agtulnog kami, iti pagayataon. Tain daw-dawatan mi nga ruday ti Apo, nagkarkararag kami, tapno maelek, dagito nga anak mo, ket isu Apo, natungpal nga rod, babon iti dayjay nga election, iti May 9. Bendisyon na mo, Apo, dagiti kamkamong iti Ilocano, dito in Nax. Mabalin nga dito duma, ket madandanagan da pay laong umay, gapot at da pay laong ti threat ti COVID. Nga Apo Diyos, ikatamkad ka diti danag da. Ket dumteng diti aldaw ka di nga agkikita kami. Kang ranan na Apo, nga manulaongen nga Domingo ti kadami ditoy. Ket naragsak kami ang makakita ka dagitoy nga ininang, tatang, kakabsat iti panagpamati. Ket o Diyos, idawdawatan mi isu iti dayting oras. Kang runan na dagiti addaan iti sagubanit. Idawdawatan mi ni Tito Willie ni Navarro, bendisyon nam iti physical nga bagina o Apo. Bendisyon nam iti adupay nga tawen, iti napan nagserbiken ka. Ken kastamat o Diyos, tultuloy mi nga idawdawatan, ni Manang Beth Reyes, bendisyon na misuna, ni Alain Joseph, o Apo, bendisyon nam kaditi dayting oras. Ken uray pay iti kabsat da nga dayjay Germany, nga adda iti sakit na o Apo. Ken o Diyos, bendisyon nam ni Manong Jimmy, bendisyon nam ti panagtultuloy nam, ang makipagnaken ka with Ate Neri, bendisyon nam ti salunat da, especially Apo. Ken Nanay Amor Sermonia, ni Manang Adelina Roman, ken kastamat o Apo, ni Nanay Presi, Kajente,
Ikamatalik mi ken kaisuna iti dating oras. Ken ni Nanay Presi Ancheta. Uri pa ni Manong Wilfredo Manalado Apo. Ikamatalik mi ken katibiyag na iti dating oras. Dagiti agasawa da Uncle Sosimo ken Auntie Nancy Andres. Kamatalik ni Isuda iti dating oras bendisyon am kadi Isuda. Uri pa ni Sister Senya Andres iti trabaho na. Ken kasama ni Uncle James Saklayan iti balas na taaw. Bendisyon am kadi Isuna iti dating oras. Ikamatalik mi ken ko Apo dagiti kamkamong mi. Kang ranaan na kadagiti makainspirar nga anak mo kabayatan iti panagserbi mi dito Nax. Dagiti nakapasay dagiti board exam do o Apo. Iti kanuman saan miso da nga malipatan. Ket sapay kumawapo ta bendisyon na ni Victoria iti arapaap na Apo iti dayting nga biag. Anyaman dagiti arapaap na bendisyon am kadi ket dumteng ti panawan nga agbaligi isuna. Akas kadigiti ate na nga nagbaligi daw Apo. Giyaman kami tinabaligi nga panaka celebrar iti kasar da Mark ni Michelle iti Kalman. Giyaman kami ti biag ni Ate Marlene Go anang padakkel ka ni Michelle ken agyaman kami iti makayayong apo na. Nga isong insagot mo ken kuana. When amaming nasantuan agyaman kami iti biag ni Inang Ana Ferrer Ligo, bendisyon nam kadi isuna. Salamat naman nung Jaime Ferrer o Apo, bendisyon nam iti salunat na iti dating aldaw. Ket namami nga nasantuan, madaydayaw ka. Kadigiti amin nakakabsat mi nga nakipagpaset iti daytoy nga panagdaydayaw. Tibiyag ni Manang Lourdes Rivera Vides, Rosmelina Sarmento, ni Manong Larry Francisco Correa, gyaman kami. Dagiti family ti sermonya ngagbuybuya ita nga oras agyaman kami ti biagda. The teacher Maida Valdez agyaman kami Apo ken ni Melody Pablo Canolim ken ni kabsat mi nga Chavheart ijay balasiw taaw bendisyon am kadisuna ni Manang Virginia Kametak Bijamat ni Manong Johnny Benigno Tum ijay Vancouver Canada ken kasama ti Geraldine Corpus Duran. Bendisyon nam kadi suda iti dating aldaw. Ni Val Nilan Ballesteros, bendisyon nam kadi. Dada Nanay Josefina Bautista, ken kastamat o Apo, bendisyon nam ni Lienda Correa Gonzales. Ni Inang Veronica Damilig, Miss Viminda Jordan, ken ni Engineer Presi Ballesteros Baroga, kamatalik ni Isuda, iti dating oras. Mami ni kabsat nga Nora Barbano, Romaine Machas, bendisyon am kadi. Ore pa ni Pastor Santiago Sagon, Jesusa Fernando Manalo, ken Lorna Iago Kontratista, ken Hilda Marzan Bibat, ken ni Manang Adorasyon Madrid Robledo. Kadigiti amin nakamkamong ni Pastor Rosemary Rapanot dito South Korea, gyaman kami. Ni kabsat nga Camille Christine Mateo, bendisyon nam kadi isuna iti dating oras, kang ran ti panagtrabaho na. Urepay ni Ma'am Jonette, ijay, ayanda, bendisyon nam kadi. Ken kastamat o Apo, ngay kamatalik mi ken kam, digiti amin nakamkamong iti Nax. Bendisyon ti inang ni Ate Marlene, ket nasaat kadilat ti kasasaad na, ti inang ni Sister Joanne Ragingan, bendisyon nam kadi o Apo isuda. Isuna iti dating aldaw. Ken orepay the Sister Ethel de la Cruz dita Bulacan, bendisyon nam kadi o Apo isuna agraman dagiti anak na. Ken orepay dagiti family ti de la Cruz o Apo ijay Pangasinan wenno dita Pangasinan Apo. Kadagyaman kami kadagiti amin nga nagselebrar iti panagkasangay da agyaman kami ti biag ni Auntie Leia Amor Antonio nga nagselebrar ti birthday na iti Jens, ni Lara Claudia Reyes iti 12, ni Inang Josefina Pascual itangal daw. Bendisyon nam kadi ni Inang Josefina. Ni Nanay Presi Cagente into no 17, ken ni Madam Lucita Sermonia into no 18, ken ni Sister Evangeline Paking. Ken kastamot
ni Nanay Florida Kian into no 24, ken Ate Aurora Luterio, Alin Joseph G. Reyes. Giyaman kami kadag ito'y nga kamkamong iti iglesia mi apo nga celebrar iti panagkasangay da. Kaya matalik mi nga rod ken ka apo dagiti anak mo iti daytingal daw. Kaya tagyaman kami iti biyag ni Sister Catherine Kunsunhi iti panagtugtog na ni Tito Willie Navarro nga iso tinagliturgies ni Brother Ronnie kani Renwell ken ni Brother Francis Sianco ni Tintin ken ni Justin Don Justin nagyaman kami iti presensya da itangal daw. Bendisyon nam kadi ni Sergio na po iti daytingal daw iti kadana iti balasiw taaw ken uripay iti panagsagsagana mi o Diyos nga gawid iti probinsya. Agyaman kami iti panangitalek mo apo kada kami iti Ilocano service iti lasud iti 8 at awen. Agyaman kami iti ayat nga impariknanda kada kami kabayatan iti panagserbi mi ken ka. Agyaman kami kada precious ken ni Mrs. ni Janice gapu iti in kami nga bendisyon nga naawat kadagiti anak mo apo dito in Knox United Methodist Church. Kamatalik mi nga rod ken ka o apo iti biag mi. Itin kam panagsagsagan ken panagpakada. Kadagiti ti dawat ken kararag mi babaon iti nagan ni apo mi nga Hesus Kristo. Amen. Amen. Ita iso ti panakaala dagiti sagsagot ng pagyaman. Ket dagiti nakipagpasat iti online service mabalindang itinag iti video account iti Knox ken iti GCash. Ket kunana ti Deuteronomio 16 versikulos 17. Masapol lamang itugot itong galmaysa ti sagot nga akas mayanurot iti imparabor ti Apo a Diyosyo. Agyaman kami ken ka o Diyos kadagitoy nga sagsagot ang naggapo kadagiti nagtrabahuhan dagiti anak mo apo. Bendisyon nam kadi dagiti trabaho da kadagiti opisina nga isu nga yanda ken uripay dagiti negosyo da. Ket ama maaramat kadi dayto iti panagtultuloy iti ministerium dito in Knox United Methodist Church. Iti nagan na po mo Jesus dagiti ti daot ken pagyamanan mi. Amen. Naimbag nga bigat ti amin kakabsat ket madaydayaw iti Dios agyaman tayo ti kaddaman ni Brother June. Salamat po Brother June sa inyong presensya at sa inyong lahat mga kapatid na nakasama po namin sa ating service sa umagang ito. Nga po Diyos ko may madaydayaw ken may tanok ket kablawan ta kayo amin ngagkasangay kang ran na inang Josefina Pascual ngagboyboya ita siguro ket happy birthday ken kainang
ken ni Claudia, ni Lara Claudia, iti 12, and Antilea, iti 10. Ni Apo Diyos kumatag bendisyon kada kayo, kastamot, ni Nanay Presi Kajente, ni Ma'am Lucy Sermonia, ken Evangeline Paking. Ket ni Apo Diyos kumatag bendisyon kada kayo amin. Dagiti invitation ko tataging gana into no 28. Ket no dagiti agimbitar kada kami nga agasawa ket ibagayo anasapatap no ma-schedule mi. Tatapay lang ngay ket dagiti agibagbaga pastor ket da kayo nga makita. Ken may kiraragan da kami. Sakbay mo't nga agpakada kayo. Ket agyaman na kadagiti kamkamo nga nabisita mi kadagiti na palabas nga aldaw. Ket ni Apo Diyos kumatag bendisyon kadati amamin nga Ilocano nga ditoy madaydayaw ni Apo Dios. Kantahin tayo ti closing hymn kakabsat. Ti ayat ti Diyos agranyang manipod ti jay gloria kayat na aglawag tay akasilaw to'y dagam parang rangen tay ti silaw hinggat bangir ti baybay bareng no hintay maispal, kararwaan na pukaw. Rabi, nga inget sipnget, kendalo yun nabileg. Aglayla, yag sumitsipot, iti silaw jay igid. Parang bye-bye, bareng nom, hintay maispal, kararwaan na pukaw. Tumakderte amin. Parang ngem kadaw kapsat, silaw mo apanglawag, tapno biyag, nat maalaw pa'y, di malmal mesjay taaw. Parang rangen tay ti silaw, hinggat ba ngirti baybay, bareng nom, hintay maispal, kararwaan na pukaw. When o Diyos, iti ayat mo kaditi agranyag, ken o Apo, parang rangam kadi, iti silaw mi, apang lawag kadagiti anak mo Apo, kang ronanan dagiti nakulapan, dagiti pampanunod da. When Ama, agtuloy kami agserbiken ka, agtuloy kami nga makipagnaken ka. Si kakadi, ti mangibabaot kada kami o Apo, kang ran dagiti anak mo o Diyos, iti tagtultuloy apan nakipagnadaken ka, iti kabarbaruman ng konferensya. Bendisyon namin iti maramid nga Philippine Annual Conference into no May 25 to 27. Bendisyon nam iti Obispo, iti Manila area ni Bishop Seri Francisco. Kaya nagyaman kami Apo, iti biyag ni Bishop Juan, iti agtultuloy pa nagserbina ken oripay ni Bishop nga Pedro M. Torrio. When amaming nasantuan, bendisyon namin iti maramid nga eleksyon iti Philippine Central Conference Bishop nga maramid iti November 24 to 26. Bendisyon namo Apo dagiti amin na papastor ken diakonesa laiko nga elect manen itagbalin nga leader mi iti talong episcopal area. When amaming nasantuan bendisyon nam kadi dagiti ministeryo ti Knox United Methodist Church. Kamatalik mi o Apo, ti biyag, dagiti leader mi ti Ilocano, ti biyag,
Tita Corazon Navarro, Engineer Samuel Landingen, ni Ate Nerissa Samonte, ken Auntie Leia Antonio. Bendisyon na misuda nga mangiturong kadagitoy nga laiko apo, iti daytoy nga tawen. When namami nga nasantuan, aramatom kaditi biyag, dagiti young people mi. Tapno kasta, agbalin, amakay ayuda, kangruan iti sangwanam o Diyos. Giyaman kami, kadagiti adu nga nagbuya itangal daw, ikamatalik mi iti biyag daw o Diyos, dagiti yung anak mo, agyaman ken ka, gaputa, sikaw apo, iti nang bendisyon kadakwada. Madaydayo ko Diyos, kadagito'y amin akakabsat mi. Itinagan na po mi Jesus, dagiti dawat ken kararag mi. Amen. Ti ama ken anak kuma, ken Espiritu liwliwa, dayawen nga ipangruna, ti langit ken ti dagam. Amen. Ket itawaten tayo tinindakla na bendisyon, nga gapu itinagan ti Diyos Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. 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 Naimbag na bigat yung amin kakabsay.